Juaan capítulo 2. Yaha uni quivi, ta ni chacoo iin vico tandaha iti ñuun Caná cha iyo cuenda ñuhun Galilea. Tican cuahan sihi ra Jesuu, ta cuahan tahan ra Jesuu chi ra sacuaha chi ra, vati cha ni satuhun tahan ñivi can chi ra. Tacan, ta queta hora cha ni ndihi nduta chiti uva chihi ñi, ta quechaha cati sihi ra Jesuu chi ra ti: ―Ñahni ca nduta chiti uva iyo. Ta cati ndico ra Jesuu chi ña ti: ―Ña cua saxini cun, yaa. Ña ta queta hora cha cua coto ñivi yoo rai cui ―cati ra. Tacan cuu, ta cati sihi ra chi ra tiso mesa ti: ―Cua savaha ndo ndihi cha cua cati ra ―cati ña. Ican cha iyo iñu quii nahnu. Yuu cuu chi, ta vasi queta ciendu litru nduta cha tahan iin iin chi, tu cha chitu chi. Iyo chi cuenda costumbre ñivi judío can, vati ndoo ndaha ñi, ndoo coho ñi. Chacan tiñu iyo chi. Ta quechaha cati ra Jesuu chi ra tiso mesa can ti: ―Cua sacutu ndo quii can chi nduta ―cati ra. Tacan cuu, ta ni sacutu ra ta ra chi chi nda cua nda yuhu chi vaha vaha. Ta cati ndico ra Jesuu ti: ―Vitin cua tava ndo chi chi, ta cua cundaca ndo chi chi ra cuu xini ―cati ra. Tacan cuu, ta tayaa ra cuu xini can nduta chiti uva can, ta ña chito ra ndaa iti quichi chi, soco chito vaha ra tiso mesa can, vati maan ra ta ra naquihin maan nduta can. Tacan cuu, ta cana ra cuu xini chi ra ni tandaha can, ta quechaha cati ra chi ra ti: ―Cha vaha xaan chihi xihna cuii ñivi, ta tu cha cuaha xaan chi chihi ñi, ta sa cua cuhva ñi cha ndahvi ni, soco maun cha ni cumi cun nduta vixin vaha nda cua nda vitin. Vaha xaan cha ni savahun ―cati ra. Chacan cuu cuhva ni savaha ra Jesuu cha xihna cuii, ta iti ñuun Caná cha iyo cuenda ñuhun Galilea savaha ra chi chi. Savaha ra Jesuu cuhva can, vati cua coto ñivi ti iyo tu ndee ini chi ra. Tacan cuu, ta ra sacuaha chi ra chinu ini ra chi ra. Tacan cuu, ta cuahan ra iti ñuun Capernaum, ta cuahan tahan sihi ra chi yani ra chi ra sacuaha chi ra. Ndihi ñi cuahan chi ra, ta ndoo nuun ñi suhva quivi.